Helgi, nú það situr þú sveittur að skrifa 100 áritun. Já. Ertu vanur því? Já, ég hef nú gert það á nokkur bóku. Ég hef búin að skrifa einhver átta bækur þannig að einhver tíma hef nú gert það. Herri, til hamingju með bókina. Ég að halda á henni hérna núna. Já. Hún þung. Hún þung. Og ég hlakka mikið til. Einhver kafli sem að þú átt svona uppáhalds í bókinni? Já. Ferðahestar, lestu hana vel, því þar er... Þar er sko, sem sagt, nútími sem gengur á, auðvitað það að fara með túristana á Gullfoss og Geysi. Þetta gerðist bara fyrir heimstyrjöldin þá voru að koma einhverja skemmtiferð og kannski voru allir 1000 manns í Reykjavík á tveimur skipum. Og þessir hestar voru að fara í ferðalag á Geysi og Gullfoss. Og fóruðu þá Kóngsveginn eða? Nei, þeir fóru ríðað döstur og þing gott fyrst og náttúrulega svo bara hringir, já, já. Og hérna, var þetta tíðarferðið? Hvað til þetta? Voru þetta tíðarferðið? Já, þeir voru náttúrulega mjög hérna, mikla ferðið upp í Kollafjörð, upp á Tröllafoss. Það voru dagsferðir mjög algeng. Já, ok. Og menn kvörtuð yfir því að þurfa að vera með 5 hersta, skilur. Það er að segja, 2 fyrir hvern mann, svo er leiðsögumaðurinn. Með 2 og svo 1 fyrir 1 klifbel. Ok. Svo voru mann að leigja þetta á sama eins og markaðurinn í dag. Menn voru að leigja hestan á 2 krónur. Og svo voru menn að þetta voru stóð í þess og Geir Sóvika og Þorgrímur Guðmundsson að taka ódýrar hesta á honum Mosfellssveit og þá var það allt vitlaust. Þeir fengu þá fyrir krónur. Svo fóru túristar að koma með reyti með sér, þá var allt vitlis vegna, þau gáttu hinn ekki voru búin að leigja þetta hérna reyti. En þá mátti flýta inn reyti á þeim tíma? Já, já. Þarna sérðu ferðasögunar, lestu þannig kafla sérstæðan. Gerðu það. Okay. Herru, takk fyrir boðið og takk fyrir bókina. Ok. Gangi vel. Thank you.